jongjong mahida. Huriani Tuhata jongjong do hamidison parhaladuni huriata hakabipi mampang prabhatan pasahatut tabi tuhamu di bagasalas ni roha. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna dame na binuan ni Jesusima namian dihita saluhutna. Diborngin Natalon di papatar rotuhita hasisikop ni baga-baga haluaon sian debata di bagasan Yesus Kristus na sorang di Bethlehem. Atong tapasangap maibana taide homma nunga jupang muse ari pestai.
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia na tumopalangit dohot tanoon, amen. Bangso na mardalani di bagasan haulomon, marnida sada panodang nabulon, bisar dosada panodang diaka na mangingani tano na nilingguman ni hamatean, marrongoman bangsom rosian lomona diari parporangamu, marpahian habadiaon, songon nabur sian apuan ni ados torang, rodo tuho parangamu akan poso, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem. Saya pinuji magwarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami sian hahulumon tuhatiuron, jala dipadumu ho do hami naholakkian sian ho, gabe saor muse dohot ho. Go kalalas ni roha dohami alani i. Saya jalo maha muleteon ni roha nami naung tinopokmu. Marhite-hite anak mi. Amen. Pati ni debata di acara perpunguan Bodarion, imana tersurat di 2 Tesalonik bidutolu ayat 16. Alai manok tong jalamang ipas ma damena di lehon Tuhan si pardamei Tuhamu, didongani Tuhani mahamu sudena. Atong rak mangiduku ku mahita tu debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, saya pardugoi mahami mangulahon no bart pati mi. Amin. Saya
Di toppa debatado salhutna na adong di Portibion, jalaholan marhite hatana do saut akana dihon nai. Sude naung tinoppan ni debata masauli jala denggan. Ala idang satia jolma itu debata. Ala dioloi hisap-hisap ni daging na. Gabi diulahon dosa. Nama bain sega parsaoran ni jolmai dohot debata. Tabi gema barita panoppa. Mulana di topa debata langit dohot tanaon. Dungi tarulang ma tanoi gabe halongonan jalaholom di atas lungi. Dungi mengereap maton dini debata di atas ni akka aek. Amin. Sada Musa Sada ayat 24 saluhut 25. Dungi mangulung Musa madebata. Di patubuan tanoi mahosa akan na mangulu masibuan masamna. Aka dorbiat dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masamna. Gabe menjadi masongoni. Dungi di pauli debata ma aka binatang ni tanoon masibuan masamna. Dohot aka dorbian masibuan masamna. Dohot gulok-gulok ni tanoon masibuan masamna. Jadi nungan denggan di ida debata. Sada Musa Sada ayat 27 dohot 30 sada. Jadi di topa debata majol mai tumiru rupana di tiruan hon debata lau manopa ibana, bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi ditilik debata masude nati nopanai, jadi nunga denggan situtu. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paunopon. Sada Musa 2 ayat 8 dohot sada Musa 3 ayat 6. Dungi dipuka debata jaho mama sada porlak di Eden tartukan habis caran. Jadi tusima dibahen jolma na jina dihon. Dungi saya dipanot noti boru-borui ma parbueni haui dibahen dengan na panganon na jala pia matana marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran haui. Jadi diputik konsian parbuenai di jala di pangan di lehon ma dohot tu sinodukna sian i gabe di pangan. Sada Musa tolu ayat 15 taba ayat 20 tolu. Jala bahenokuma parbadaan muna dohot buru-burui ro di pinoparmu tu pinoparna. Ibana ma ngalisahton ulum gabe pargutonmu tambil hulna. Jadi dipabali debata jaho baibana sian porlak Eden asa diula tano pambuatan nai. Lam tabba taon lam rarat do dosai songoni nang panginonana nama nigaya kaparnguluon ni hita jolma lam ngalima holong ni roha lam madao do jolma siad debata di bagasan uduk serep ni roha tatopoti ma dosatta tu adopan ni debata. Jongjong mahita.
Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, diborngin na talon rodo hami tujulum manopoti dosa nami, akan nahubahen hami marhite hata, pamerengan ng pangulaon nami. Nunga di papatar ho ipola ni holong ni roham tu hami marhite harorom tu portibion, asa dapotan haluaon dot hanguluan hami. Alay pakkorhon ni roha diri na manibukbuk, lamoru do roha marpanarihon tudongan. Miad do pehosom, late ni roha dohot bada, nama bahen sega parsaoran. Lehom matuhami tod dimina badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alaya sahot rohanami marhaporsiaon, lahom anggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa upasahat tami diri nami tuho, gabe pelian na mangulu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Humokop pita gabi dosa doibana naso tumadda dosa di bahid debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasa ngapo ma di debata na di gijang. Amin. Tangihon hamuma hata ni debata turpuk epistel di parpunguan bodarion natar surat di Jesaya bidupitu ayat 10:1-10. Tadda halongangan di hatu tubuh ni Immanuel. Akup ni i di dok Jehovah mamadok siahas songonon. Jadi ni nasiahas mak dango lo au mangido asa unang hujuni Jehovah. Dibaheni apala Tuhan isadiri mga leon sada tadda di hamu. Ida ma gabi-gabi ang masada na marbaju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon na guarna Immanuel.
Aita gaso di boto danaki dope mablok kon najat, jala mamilit na denggan, tarulang matanoi na nirajan ni dua raja hinabiaram munai. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Sia ayat sada sahat kedua. Bangso na madalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang na bulon. Bicar do sada panodang di akan na mangingani, tano lingkod. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di bagasan halalas ni roha na bulon. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon. Songon parulopolopod di namarbagi taban-taban. Yohanes sada ayat 4. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Yohanes sada ayat 15. Di hati dakos si Yohanes do ibana ainin nama odo ibana nahudoki naro siap pudikku jumolo ido ibana adong asa au ay parjolo hiado ibana. Lukas 2 ayat 10 saat ayat 11. Alai di dok suruh-suruani ma tunasida unang mabiar hamu ai barita halas ni rohal gudang do nahu buat tuhamu parsaulian ni sadok bangsoi ai naung tubuh do dihamu sabor nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani.
Lukas 2 ayat 10 tolu dohot ayat 14. Jala topu maadong dongani susuruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasida do dia bata mandok asangapon madi di bata di ginjang dami madi tanoon di akka pejolmah halamuani. Nang hita pe dohot mahita makamolatehon hatutubu ni si paluai naradei ba na makilala na masa tu dirita dohot mangasi hita jongjong mahita makamolatehon holong ni rohanai huhut manggalahi lilin asatakas sodangi manodangi nguluta. Laho mahamu barita ho kamu ma Jesus do panodang ni portibion naso tupa mardala dinaholom na mangihuton ibana. Jongjong mahita Laos Marende puede nomor 5
54. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata di sadok portivion rap mahita madok. Au porsia ido ama parbuku na suatu dosan na tumuparang. Au porsia Kristus anak hidup bata jauh dan saya iman turun saya.
tabigema korsian lansia diuduti dohot sian sektor tulu.
Tabi kema kursian lansia. Sunggul-sunggul na parjolo parmingguon bodari parningota di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Sadarion Minggu 24 Desember 2020 ima parpungon bodari parningota di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Papungu peliat tu jodoh dohita bahet tupak tu STT HKBP manang sikola padita HKBP. Napa duahon pesta parjolo parningotat di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Di hari Senin 26 Desember 2020 pesta parjolo parningotat di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Tapatu pado parmingguon bahasa Indonesia pukul pitu diuduti dot marulaon nabadia. Suang songoni parmingguon di pukul 10 bahasa Batak udutat tamamuse dot marulaon nabadia. Papungu peliat tu jodoh dohita manupahi tu diakoni sosial manang Karitas Emergensi HKBP. Tapi kema ede puji-pujian sian ama.
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madi hita sudi amanginang. Horas. Mau liate madi Tuhata, mau liate madi hita sudi ala bui tolhas hita gokdo gereja tahun waeng songoni deba di lantai 2 ni gereja tak. Di las ni rohata na punguhitan waeng di son akka amang inang sian hata ni Tuhata na marodolan dongatama debata di Matius sada ayat 10 sahat ro di ayat 20 hujahama dihita. Yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai gabi-gabi ado ibana siat tod di porbadia adorang so masih padono hadope nasida. Alaya parroha nabonar si Joseph namangoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirak kononna songoni. Alai dina songoni do petahi ni rohana di ida ma dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangala si Maria gabe dongan saripemus ala nasiat to di porbadia do nanaing tubuh di bana tumubuhan anak may bana Jesus do guarna bahenommu ai peluon na do bangsona sian akad dosa na sidabe masa pe sudi naing asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhiti sian panurirang na namadok. Ida hamuma gabi-gabian do namarbajui tubuan anak maibana jala baheno do guarna Immanuel lapatanna dongatama debata. Olak ni ido sahatna. Totu aka amanginang pastido godok rohani si Joseph ala masa sian nasotina gamna di orwana si Maria soheado penasida masih padonohan alani tutudo dia rohana ayah kado nama sabo kado ulaning si Mariaon so nahiado pe hami masih padonohan alai songonom manamasa adok sada si pikiran namaol alai parrohana bonar ibana jala ommat taddani parrohana bonar ngai bereng ibana songon na asing di si Maria alai dangolo ibana peilakon dangolo paurakon nyator morado do konon na Maria dakyado pehita masih padonohan alay nga songonok ko boy dunia dohonon na songoni jala Maria pe tu okuan na dui ay sohyado penasina masih padonohan tapi bagi seorang pria yang bertanggung jawab seperti Yusuf dan kita berharap seperti Yusuf inilah pribadi-pribadi yang penuh tanggung jawab nabora tidak mau mempermalukan dang olo paurakon dan inilah sikap yang baik dari seorang beriman kepada Tuhan amang inang tidak akan mau mempermalukan sesama orang-orang percaya alai beri kita mak ketika dia bergumul seperti itu dia tidak mau mempermalukan Maria. Ternyata Tuhan tidak membiarkan Yusuf dalam kegelisahan hatinya. Sian naso pinikiran ni si Joseph rodo de batapa tuduho dirina, rodo suru-suruanna
di patorang tu ibana. Sedemikian rupa amang inang padohan ni suru-suruani tu ibana. Didok alai nasongoni dope ditahin rohana di ida madini pina suru-suruan ni Tuhani madok tu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud, amat personal, sangat pribadi. Si Joseph idok musai anak ni si Daud, berarti bukan Yusuf yang lain, tapi Yusuf yang adalah bin Daud. Unang alang roham mangalak si Maria, gabe dongamu saripe muse. Bah, enawahado. Ngadok songoni terjadi di si Maria. Tapi diikut sertai do pardoha songonon. Aina sian todi porbadia do nanaing tubuh di ibana. Wah, ini tentu akan membukakan sesuatu yang selama ini atau beberapa saat yang memenuhi hatinya, yang membuat dia songon amaol marpikirahana masa alai roh alus nang mardokon dak sia jolmai maaf dang natina konai dang nama rohana sudinggas si Maria alai sia todi porbadia dui di luar pikiran ni jolma do hape namasa tu si Maria. Alena pasti nuaing aka amanginang nunga bukabe rohani si Joseph nunga malua ibana sian khamaulon ni pikiran nai ala so olo ibana nakipailahon alai di patorang debatado hape. Dan itulah indahnya kalau dia bersabar menunggu waktu Tuhan, bukan waktu dirinya sendiri melakukan sesuatu tindakan yang bisa saja ala panik ibana gabe berakibat fatal ulaon nai. Aturan aduk kias sakka nauli di batatu ibana gabe dak sakka nauli be masa ala dirina pikiranna dipangasahon. Dan ini salah satu yang amat penting kita perhatikan amanginang nengsuan turuhata di masa perningotan hati tubuh ni Yesus Kristus. Yusuf yang tenang, sikap yang tidak mau mempermalukan, lalu disitulah pencerahan yang agung datang dari Tuhan. Dan hendaknya ini menjadi milik kita orang-orang percaya yang bersikap baik sebagai orang-orang yang benar-benar beriman kepada Tuhan. Sedemikian rupa amang inang di patorang do naking siatot di porbadia do namasai jala denggad do di pabua muse pabua ia nanaing tubui iko bahenomu magwarna Yesus. Wah, ini menarik amang inang. Mabaing warni na tubuh apalagi anak buah baju ya dang boy halak na asing ikon among na do yalak batak peraju pak kita doi kolani mula halak batak dak kolon among na mabain gorni anak buah baju olododo ho ise tahediba opung na ipidak kolon opung suhut do musai do ise opung bao kanino kan ino alai si patamu se ikona dong sian inat tasada inna gabiolo ma opak gorni anak buah baju song guarhu ay molo guarhu kola sadar rasi patadi boto hamu molo sei dua kan alai anggu asli na di surat terdidi guarhu sonter Robert Saud Pangihutan si sonter sian opuk kuburu opung suhut dan itu si Robert sian amuku, si Saud sian opuku, Pangihutan sian omakku ninna. Alai kolasada do lohot tersurat di sudi dokumen ya nomor perdunguan tu aka pendidikan sahak dekan asing Holland Robert. Alai yang gue kantor pusat HKBP tersurat dohoro garhio paksa hidup ben nasero di almanak rupani sipata Robert Sonter atau Sonter Robert Guarhu. Tapi saya mau bercerita amang inak songono
berek kamu ma Johannes Padidi ngungu do amongna isi te among ni si Johannes Padidi ketika ya Yohanes Pembaptis lahir ayahnya badang bui makatai do ade ala berupa uhumat do itu bana gabi songon nagagu do bana isi te gornya among nai gorri bapa ni si Johannes Padidi si Sakarias do pe gorra idope oh mau liatin mamulu songone urip pun gagati guarra alai ditikkilah homa bengguarna ikon ibana do ingon tamu de alai roma tikki waduh benom ibana ma bengguar ni anak non ngungu de ibana nuaing subui makatain na alai ikon ibana do ma bengguarna na imat tadana anakna jala ijuma si Sakarias isi do guarnya beno tahe inna kan alai laos ditikki ima isurat ton ibana Johannes los muka mai bana bui makatai ido tahe soni do baritai alai om maneng patuduhon amang pabua anak ni si Sakarias do si Johanneson songonido barito penoang ali Joseph ikokodo mabengguarna Jesus do baheno Immanuel do bahenomu goarna ido tahenak ido ison denggajo tajaha muse ate tumubuhon anak may bana Jesus do goarna bahenomu ay paluaonna do bangsona sian akka dosana sida ikon si Joseph do ido amongna walaupun nak ngado pergumulan ay sohut masih padonohak kami jalannya pa buat setot di Purbadia doi olo ala ikokodo mabaheng guarna ikokodo sebagai ama bapa di ibana secara perdagingon manang paradato di tongani portibion lalu nuaing Roma suku-suku nabelga dihitak kamangin buasay ko pola songoni buasay ko pola maulhia non atusan ni jolma na torop mulu setot di Purbadia do tondak pole ko campur besi Joseph nang mabahen guarnai alekon dipamasuk sungo budaya iba nama bengguarna nah inilah sakap nauli nadinggat tong siat debata amanginang dan disinilah peran keluarga akka amang nama cairiko di debata molo dimulana di panopaun ni jolma pitur di patupa debatado persaripeon ima si Adam dohok si Hawa sedemikian rupa asa mamopar zolmai ya tapi kemudian rumah tangga itu tidak lama pecah dengan dosa terpisah dari Tuhan diusir oleh Tuhan jauh dari Tuhan tapi Tuhan kemudian mau mengembalikan kasihnya mau mengembalikan sakap nauli nadenggani ikroi bana gabe jolma jala ikon tubuh sian sada rumah tangga dan itulah pentingnya bagi Tuhan fungsi peran rumah tangga amang inang ikroi bana sian sada rumah tangga karena itu hargakanlah rumah tangga amang inang sudi hita ikko mengargau rumah tangga ai di batape matsai argado rumah tangga ikko pola doroi banasian Maria dan Joseph walaupun Maria dan Yusuf bergumul ikon alaman nasida satu pengalaman yang sulit secara ya etika moral di masyarakat mereka sepertinya awal-awalnya tentu dikucilkan kok aneh ini perempuan ini kok aneh ini si Joseph ini tapi berek kita sonari sakap nebata ikut tubuh ibana ikut dipulihkan keluarga ikut berperan di tongani keluarga ini kedatangan Tuhan kembali untuk menyelamatkan manusia alani terbukalah keluarga amang inang menjadi tempat kelahiran Tuhan terbukalah semua keluarga supaya keluarga itu berperan juga di mana damai di dia haluaon na
sinak kapan ni debata menjadi di tonga-tonga ni ngulut tau. Dongat tama debata nunga sirang zolma alani dosa, diusir debata zolmaisian Eden, dang mardonga be alai sebalik nama ralo, alai rodo debata holong ni rohana, anggo zolmai dang mungkin be ngamerdu sedak tolak be ro pada mehon, dak tolak be laho rap dohot tau. Alai moloso didongani debata zolma Tuhan magoan nama ibana. Tanpa Tuhan, kalau kita terpisah dari Tuhan maka kita akan sampai kepada maut. Tuhan magoan do hita sudia kamangina. Alani laus taparrokaho mo di bagasang ulut tamoloso rap kita do Tuhan tamoloso adok Tuhan ta hita mana dumangol akka amang inang di Portibion, tidak ada tempat pengaduan kita, tidak ada ya yang penuh kuasa nabui laho mangurupi kita. Alain waeng Roma debata ikut dongakku doho nang pedi inganan nama ceti buau na dauna sangat badia alai ikorap doau doh tamu akan naserep rohado akan nama gupu todi muna tabuka jolo amang inang sian Jesaya di bidu 55 sian ayat di ayat 57 ayat 15 terbalik naudok di ayat 57 ayat 15 songonod di dok ai songonod do hatani nasun tibul do nasun marmulia na marhabangsa saliling-liling na jala pargoar nabadia onneng pabuahon hatani tuhatai di dok di banua gijang doho di habadiau doau maringanan. Tuhan itu sangat jauh, transenden, ima somalna tadok, sangat jauh. Dan sebagian kepercayaan atau agama yang lain karena jauhnya, ya Tuhan itu mereka harus berteriak terus, berteriak, ya harus terus berteriak. Alai didok masongonon, alai huhut dilabung di halak nama gopu jalana serek martodi, asa panguluhon todi ni halak naserek marroka, do panguluhon halak parroka nama gopu. Tapi sekaligus aku adalah imanen, dekat berada dengan kamu dan hajonohon ni debata imanensi ni debata ima harorona sian debata gabe colma sama seperti kita. Dia adalah yang jauh tadinya tapi sekaligus sekarang dia berada sangat dekat dan sama seperti kita. Tutu di bahalak moldo mengatusi ai bohado hasarupaun di debata gabe colma. Hidup paru kilon ni Portibion gudangan madok dak tutui adong do makka porsiai memang ikorodo isa inna ale dang mungkin gabe jolma dang mungkin siat debata gabe jolma sejarah gereja budu tapai hutihut ya paru kilon ni jolma memahami alai akamang molo halak na betul-betul paihut tok kata ni Tuhan tai ngata bikinak keningan. Oh, proses nasongono do HP. Proses bagaimana Tuhan itu, Tuhan yang transenden itu, Tuhan yang sangat jauh, yang kudus itu, tetapi karena kasihnya supaya dekat dengan manusia, supaya sama dengan manusia, maka dia lahir dari manusia. Tutu boy do tuhatai roh dang melalui keluarga, boy do tuhatai roh dang melalui Maria. Bisa saja karena dia adalah Tuhan, tapi Tuhan memakai keluarga, memakai Maria, memakai Yusuf asa sarupa dohot hita. Alani argani hita jolma. Ido ubain na didok Immanuel dongat tama debata Tuhan beserta kita.
Danga dong berpani dauna, sarupa do, tu siat jolma, ya magodang, mulai siat danak, marsi ajar, anak Taurat kok Tuhan kita Yesus, ya bertumbuh sedemikian rupa, mengalami kelaparan, mengalami kehausan, capek. Yesus pernah nangis, sama seperti kita pernah menangis, terharu melihat situasi, ya kita juga seperti itu. Alai puncaknya, huhok kok mahamu, au mama buah sudi dosai, naung sirakian terpisah alani dosa tu debata, tapi itu diselesaikan sekarang supaya kita sama dengan Tuhan rap dot ibana. Terbigiau do amang inang sada berita di dunia modern di Eropa, pergumulan ni sada keluarga karena pengaruh ateis. Perkembangan ateis nuaing di dunia modern akamang dari sekitar 8 miliar sekarang umat manusia di dunia ini, 2 miliar sekarang masuk golongan ateis. Jangan-jangan di sekitar kita juga ya mungkin sudah banyak yang ateis. Di masa Natal di musim dingin songot di tahun berjudo inatai mengajak amatai asaborha nasidallahu merayakan Natal. Hape to puro amatai madok songonon. Mana mungkin itu Tuhan itu menjadi manusia itu enggak benar itu. Homalau. Anggo ada porsiau di sini mana. Bah. Bahasa gabi mubah ho ngati uhita manada tuhatai atau boto ngaji uhita rap selaw merayakan Natal. Olo nama sahai doi aliang gonwaing dakuha porsiai inai bana. Johano tapi mah homalau. Anggau di jabu mak enna. Suatu ngadong nakis songoni teh jabu, dak pola dong kan? Ini norak borhak mahitain nano. Sitong matutu, hulan ibane jabu. Ini halai ditik di jabu ibane dak putrubui mudum kan? Aiti budupe. Ya tarsonor rupane. Musim dingin, ngeliat do. Ipakala ibana mah api, asabu ibana berdiang. Aduh teh bahasa Batak ni merdiang. Ngutamu deh be? Marsi sulu ate. Alis tu ngidok kamu hami pandiangan tempat berdiang dah ate. Aladong diang na desi. Topuma tap makuling pitu kaca songonan. Ih, bener bana. Ayah di narohana. Keluar me bana, ibering ibana ma adong tulu ekor burung. Horoa alani kedinginan terasa adong di bereng songon adong cair roh burungi alai terhalang oleh kaca. Bah, nur burung orang. Ibu kebana pitui. Alai bereng jol mahoroa biar burungi. Saya di jui bana dunian alai bohama bahasa nadang buisa rupa kan? Alai mengatus bah. Bahada benok kunai ngasabui ro burungon asongun nengelian norhana. Ujung ni buat ibana ma roti. Iben ibana ma tu luaran satu bituan. Songon naneng ro do memang burungi. Alai topui bereng ibana musisi lari burungon. Bah, mebir do horo alai bereng au. Alai bereng masongon dalam geli burungon. Bah. Au surabui au songo pidongon unang sebagai jolma au raatusan na do paddohakku jala molo sarupa au do ibana dak pola mabir ra ibana ro masuk tuson asa unang ngelian ibana ima baru kilo di bana hape holan saibana merenungkani haruar ibana muse ngamate be burung na tului. Lalu, adong masong penyesalan di bana, penyesalan nasong bah. Au surabuyau naking menjelma gabe burung. Ketiga ekor burung itu akan bisa selamat. Jangan-jangan seperti itu juga lah yang dimaksudkan oleh istri saya dan juga yang diajarkan oleh gereja. Bahwa Tuhan itu kalau
sebagai Tuhan yang agung tadi, Tuhan yang kudus, Tuhan yang di tempat yang tinggi, dia seperti itu, lalu mengajak manusia, manusia tidak mengerti, lalu manusia ini akan mati begitu saja. Alai ala roh debata menjelma, gabe zolma, gabe zonok tu zolmai, gabe bui ma atusan bui diterima. Wah, bergegas si bane gatibane bazuna ikut doa untuk kino pazupang dopia do inata di gereja ikut rapami maka lason parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus tersonggok denate hola diberi ngamate saha di gereja bah emerhua hoison nakingai do kodang dohoto imadah Tuhan itu tuturo debata gabe zolma asa gabe zonok kita tu ibana asa melua kita. Tuhan gabe dongata, Tuhan gabe jolma, Tuhan macai jonok dohot kita. Taha mulia tehom mai akka amang inang, dak Tuhan na dawi bana, dak Tuhan na ko berteriak-teriak kita. Alai Tuhan yang sudah berada bersama dengan kita, Tuhan yang dekat dengan kita. Lalu pergumulan kita pun seperti Yusuf yang bergumul, kita akan dicerahkan, dibebaskan dari pergumulan. Dan kemudian Yusuf menjadi orang yang berperan pada saat kedatangan keselamatan kedamaian itu. Dan kita juga berharap seperti itu semua. Kita akan berperan untuk menjadi tempat kedamaian keselamatan. Hingga kita juga bisa memberitakan keselamatan dan kedamaian yang dari Tuhan. Amin. Mari kita mertang yang mahita. Mauliate mariho ali di bata amanami napa sunggul hot tuhami lapatan nau bagas harorom tu portibion asa gabe dongan nami ho asa jonok ho tuhami jalan marhitei matutu perdengganan Jepang molo marmusu alani dosa alai alana roho di bagasan Yesus Kristus makokop pada mehon paluau kami arganai hami ale Tuhan saluhna pahot patugu rohanami maka porsiai ho paringgas rohanami totong ditongani ngulu marsaur dot jupa adong akahamaulon songon niadupan si Joseph molo parrohana bonar dohami sai na bukom mudo ale Tuhan dalan patorakot tuhami asa tiur akasi ulaon nami pe songoni mado akar rumah tangga pele Tuhan asa unang masih paurakan alai ikut tenang dia dopamu pasahatot diri saya jupang do akka dalan haruarna denggan hodo makkatahoni ali Tuhan nami dak pasobom wakana porsiai di ho di dalan kecelakaan alai kole honom mudo akka masa depan na denggan akka jalan keluar atong patugu mahami marserep ni roha dia dopammu airap do akka partodi na magupu akka naserep roha doho mauliati madiho pargugui makkamanami do inanami di solas rohanami ale Tuhan torop pami rodison asa totok kami ale Tuhan di ulaon nami marsada-sada manang rumah tangga pe di bagasan hiras ni roha sunggul rohanami marsugut ali Tuhan madohoti ulaon nabadia ay marhite ulaon nabadia do gabe sakabona hami dohot ho ay hupangak kami ma pamatangmu dohot mudarmu ali Tuhan pergugui hami saluhu nama dohotisa asiro ham ali Tuhan mulo tungado akad dosa pangalausion nami dia katiki nasalpui ali Tuhan gomos dohu pangidoho kami nikto dopan memarpang muati maho saluhu di hami dia kadosa pangalausion nami to pai baru mahami tetong asa gabi zolmane baru hami songon na pinaluami mauliate madiho Tuhan berhati mahami tong tu bagas nami bidi wornginon asiro ham mulutung adong akadongan nami si na tapajupang dot tami baik di jabu songondok di dalape anggiak mahami perhitian ni las ni roha di nasida
Di bagasan anakmu Yesus Kristus, tangi memahami. Amin. Ditiki marede hita, laos tapasahat mapiliata, tarbigi suru-suruan marede.
Martangiang mahita pasahat to piliat tatu debata. Ali di bata aman nami na di Banua Gijang. Hodo harorwan ni saluhut sileho-leho nadinggan. Do nasauli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileho mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajau mu di tonga-tonga ni kuriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami gudang ni sileho-leho mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadi maguarmu, say romaharajaunmu, say sauk malomo ni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Leho matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasat dame jalo hamuma pasu-pasuna di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Parade paresestado edeta kamanginang di namar selamat Natal kita di Bornginon. Alani tay hutum makobar tu musik di sonhu maita masih jalangan di akka na di labukta. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Salam bagimu sekarang, selamat hari. Anong kopi teh, kopi bukul parade di Jawa. Bulan kita naman, kita saling mengopi doa mengalak kue.